Merdekakan dirimu, kata Allah. Artinya, watée taneuk peumeurdeka gob, peumeurdeka droe. Meunyoe geutanyoe merdeka bak mata donya, hana merdeka bak pandangan Allah. Merdeka daripada kesengsaraan dunia, tapi kita tidak merdeka daripada ganasnya neraka Allah, maka kamu itu tertipu. Itu kemerdekaan tipuan yang banyak dirasakan oleh orang yang hadir di dunia, bahkan sebahagian daripada yang tertipu adalah kita. Yang kamoe muliakan bandum hadirin muslimin wal muslimat, pada pengajian Selasa bulanan ataupun mingguan di tempat yang geutanyoe cintai nyoe, di Nanggroe Kupi, nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe secara langsung ataupun melalui dengan media nyang na bak geutanyoe, dan kepada mandum gurée-gurée kamoe, para gurée majelis taklim, para alim ulama yang senantiasa hana bosan-bosan mengajak geutanyoe nyang awam untuk terus bangkit daripada kebodohan, untuk selalu berjihad memerdekakan jiwa raga geutanyoe daripada penipuan, penindasan, penjajahan yang dapat menghancurkan kehidupan geutanyoe yang sebenar-benarnya, baik di dunia dan di akhirat. Kepada mandum gurée, semoga selalu dalam lindungan Allah, baik yang na hadir sajan geutanyoe secara langsung ataupun hana bisa berhadir, tetapi ilmu beliau bisa geutanyoe rasakan siang dan malam sebagaimana lagée nyang tarasakan lawét nyoe. Terima kasih kepada nyang po teumpat nyang ka neubri izin, neudukung, neuberikan fasilitas kepada geutanyoe beserta rakan dan sahabat. Semoga kepada ureuëng nyan mandum selalu dalam kemudahan neubri lé Allah, neubri maunah, maghfirah, dan menjadi amal kebajikan yang terbaik, baik di dunia dan di akhirat, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman nyoe malam nyoe, sebagaimana pengumuman peunoh bak grup, nyang geutanyoe maklumi, gurée geutanyoe, Ayah Tu'ul Kaini ataupun gurée geutanyoe Haji Tu'ul Kaini dalam keadaan musibah cobaan neubri lé Allah. Ureuëng droe nyang na inoe di Banda Aceh, kebanyakan daripada geutanyoe na nyang ka lheueh tajak jingok, tajak hadiri untuk memberikan senyuman kepada ureuëng nyang dalam musibah, karena nyan memang tugas geutanyoe, tugas murid, tugas muslimin dan muslimat, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Maka, dari geutanyoe murid bak malam nyoe sebagaimana pengumuman bunoe, mungkin malam nyoe, andai kata tatingkatkan ala kadar daripada infak wa sadakah geutanyoe, sangat bermakna bagi beliau, Karena nyang keunong memang tempat tinggal beliau. Ya, kon asrama, kon balée. Jadi, lôn mengajak kepada muslimin wal muslimat, sisihkan harta terbaik geutanyoe untuk tabantu gurée geutanyoe. Padub teuma tajok, nyan hana tapeugah padub. Maka bak malam nyoe geutanyoe bisa menilai sejauh manakah pemahaman ilmu yang telah kita dapati, daripada sekian lama geutanyoe tabeuet dan terus-menerus tabeuet bacut-bacut hingga malam nyoe. Étna ka ék taamalkan dengan peduli bersama, lebih-lebih nyan gurée, dan rekan, sahabat, dan lain sebagainya, nyan pertimbangan bak geutanyoe. Maka, andai kata céléng nyoe that treuk ka trok keunan ukeue droeneuh. Neujok, neuniet, peujeuet keu amal, pertama keu geutanyoe, kepada ureueng syik geutanyoe dan kepada ahli keluarga geutanyoe. Nyang jelas taulang lom, Nabi neupeugah, "La faqra liman tasaddaqa." Wallah. Demi Allah, Nabi bersumpah, ureueng nyang bersedekah adalah orang itu telah merdeka daripada musuhnya Allah. Berarti nyang ka merdeka, nyan hana cerita lé kafir. Tanyoe pasti akan menjadi manusia yang bebas melangkah ke mana saja. Han thé tajak keunoe, han thé tajak keudih, karena geutanyoe gohlom glah langkah. Peue sabab? Le that peunjajah tajak. Maka nibak malam nyoe, sesuai dengan tema nyang neujok bak lôn, pengajian geutanyoe kemenangan di dalam kemerdekaan. Artinya, tajicuba lé geutanyoe tapahami, ubé mampu tapahami beutôi-beutôi dalam watée nyang singkat daripada hakikat kemenangan, hakikat kemerdekaan yang sudah lama kita dengarkan melalui lisan dan sampai dalam pendengaran, dan di mana-mana kalimat itu tertulis, terpampang di hadapan mata, geutanyoe tabaca dan terus membaca, walaupun sampai sekarang kita belum bisa merasakan maknanya. Artinya, gohlom hadir merdeka secara fisik mungkin, tapi kalau hati masih terjajah, perasaan geutanyoe masih terbelenggu dengan penipuan, penistaan, penindasan, dan lain sebagainya, itulah penjajahan yang sebenarnya. Dan hingga akhirnya geutanyoe tateumanyong, bagaimana caranya, apa yang mesti kita lakukan untuk mengalahkan musuh yang sebenar-benarnya. Sebenarnya musuh geutanyoe nyan tho. Sehingga lé geutanyoe geupugoe sabe dalam Al-Quran dengan bermacam-macam bahasa dalam Al-Quran. "Afala tatazakkarun, hai manusia, kenapa engkau lupa, tidak pernah ingat terhadap nikmat yang telah ada? Afala ta'qilun, peue ka pungo kah?" geupeugah lé Allah, sehingga hana sadar keu lé. "Afala tubsirun, peue buta kah manusia, sehingga uroe nyoe ka meuraba-raba hana ka teuho jak lé? Afala tatadabbarun, kenapa hatimu telah ditutupi oleh kegelapan sehingga engkau tidak bisa melihat kebenaran yang sebenarnya ada di depan mata?" Memang watée tabaca judul malam nyoe meuribeu teukeujot. Salah-salah tapeugah musibah. Cuba. Salah tapeugah nyang sidroe meurumpok. Lôn tanyong, pakon nyan judul? Peugah ban lheueh 17 Agustus. Jadi, peue urusan mangan 17 Agustus sehingga judul buet malam nyoe keu lôn? Ha, hai karena nyoe jatah droen, berarti rezeki droen, 17 Agustus keu lôn nyoe urusan droen. Rayeuk tugaih droe. Ha, cuman malam nyoe, lé geutanyoe kon bah jak peugah 17 Agustus. Nyang padum ka tanggai lé? Dah tanggai na geuh unduk lé. 22. Tiga lewat 17. Uroe nyang 17. Rabu. Na ureueng droen. Iba harôh tanyoe rakyat. Mai droen na biya pat, nyang ka hana kutupat uroe tanggai 17 raya. Tanggai 17 raya hana kutupat pai ku. Nah, lheueh daerah tu, lôn teupeu tiga ka tanggai 19. Lewat. Ha? Ha, oh, di Aceh Timu tadi. Ka beutôi. 17 Agustus droe kuna bak LP Narkoba Langsa. Nyang keuh na merdeka bibit. Ha, berarti lôn nikmati kemerdekaan lam LP. Ha. Bak syedara-syedara geutanyoe nyang na di LP Narkoba Langsa. Ha, di Pemkot Langsa. Ha, neupakat meuuroe raya inan di ureueng nyan ka lôn jak keunan. Ha, mangat ka sambot inan. Pageue manyang. Ha, nyan hana teubiet-teubiet. Ha, jadi hana payah pasang pintoe rot. Jadi that rupa jih, ben tamong-tamong keunan hana teubiet. Idroe kui peutamong keunan diintat, tapi salah peuteubiet tamong. Kok jai pintoe keuh? Mandum pintoe na ranté, nyoe kucerita inan lé beu. Karena kadang na gohlom trok. Ha, neupatéh lôn ben jak. Ha, artinya bèk tajak tamong keunan. Hai lôn peugah bak ureueng nyoe nyang na inan. Nyoe keu ka neupatéh na tanyoe, barokon até kupeugah, hai lôn i luwa neupeugah udub. Nyoe uroe nyoe ci peugah udub keuneuk nyang kau. Barokon até kupeugah i luwa neujak keunoe, neujak keudeh, bandum salah ureueng peugah-peugah nyan. Nyoe uroe nyoe ka trok keunoe peue dan peugah. Artinya, i ureueng nyan lôn tanyong, na neurasa ka merdeka lé ureueng droen? Karab. Karab. Yang terbelenggu, yang terjajah, bukan anggota. Mata geutanyoe bebas memandang, telinga geutanyoe bebas mendengar, mulut kita bebas berbicara, tetapi yang menderita adalah perasaan. Yang terjajah uroe nyoe perasaan. Yang sakit meutiep-tiep lam jantong teuh inoe. Na lagèe tan nyang sakét. Lagèe ureueng na peurumoh lagèe hana. Lagèe ureueng inong na lakoe tapi hana geutupat. Na lagèe hana. Nyan keuh nilainya udép. Beutôi-beutôi teraniaya. Mungkin meunyoe teukeudi tersakiti badan, kita bisa menahan dengan segala macam cara nyang na bak geutanyoe. Tetapi meunyoe disakiti perasaan, nyoe hék. Hék bak tapeuubat dan hék bak talawan. Maka bak malam nyoe taci cuba dengan watèe geutanyoe nyang singkat, taneuk kalon dalam Al-Quran ataupun dalam sabda Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, artinya sebahagian. Walaupun tidak semuanya, karena watèe tanyoe singkat dan kalau ingin memahami semuanya kita tak mampu. Geutanyoe nyoe hana mampu untuk takaji, tateliti dengan sedetil-detilnya apa yang ada dalam Al-Quran. Karena pembicaraan yang ada dalam Al-Quran adalah pembicaraan hakikat yang ada dalam Islam. Apa yang telah terbicara, tertulis dalam Al-Quran, itu adalah hakikat daripada iman. Imam Al-Ghazali telah ditanyakan orang untuk beliau kupas tuntas tentang iman dan Islam. Apa jawaban beliau? Wallah, demi Allah, Imam Al-Ghazali bersumpah, kalau seandainya Allah mengizinkan kepadaku untuk aku ambil semuanya yang ada, semua ranting aku jadikan sebagai alat tulis dan air sebagai tinta. Kalian memaksakan saya untuk berbicara, menulis tentang iman dan Islam. Wallah, kali kedua, demi Allah. Saya mengakui sejujur-jujurnya, la aqdiru alaiha. Saya tak mampu. Andai kata Allah Taala geupeupanyang umu lôn sepanjang-panjangnya, kalau seandainya saya diwafatkan, dihidupkan kembali, wafat kembali, dihidupkan kembali, setiap ada kesempatan saya dikasih kehidupan, saya melanjutkan tulisan tentang iman dan Islam. Wallah, lôn hana mampu. Pakon hana mampu, tanyong lé ureueng? Droen kon paham deungon masalah nyang lôn teupeue, han saban deungon nyang neuteupeue lé para gurée-gurée lôn, han saban deungon nyang neuteupeue lé para ureueng nyang leubeh awai bak lôn, leubeh-leubeh lagée nyang neuteupeue lé Rasulullah nyang seulangsong neubri thée lé Allah. Saya tak mampu. Bagi ureueng-ureueng nyang telah mampu memaknai sejauh mana pemahaman yang diberikan Allah kepada orang-orang yang, kepada manusia yang ada di dunia ini, siapa pun dia, terlepas droeneuh pat gampông, terlepas tinggal droeneuh di negara mana, kamu itu suku apa, kekayaanmu berapa, dan pangkat dan jabatanmu itu apa, tetap, peue tetap, meunyoe ék ka tateupeue, ubé-bé tateupeue, maka dari situlah engkau akan tahu makna kehadiran Islam bukan untuk penindasan, kedatangan Rasulullah bukan untuk menjajah, tetapi kedatangan Rasulullah rahmatan lil alamin, hanya ingin memberikan kemerdekaan yang hakiki kepada hamba yang percaya Allah adalah Rabbul Izzati. Nyan tugaih. Maka selama geutanyoe hana tatem pahami nyata, hana berusaha untuk memahami apa yang telah diajari oleh Baginda Nabi Muhammad, kita tidak mau mengikuti jejak nubuah, risalah yang telah dibawa oleh Rasulullah dengan nilai-nilai luhur yang ada dalam Islam, maka sampai dengan ba'da kiamat pun kemerdekaan tidak akan pernah engkau rasakan. Na pernah ureueng geurasa merdeka nyang ubé buet dalam dunia nyoe? Nah, siapa dia? Adalah orang yang merdeka daripada musuhnya Allah. Kalau Allah telah membantu kita untuk bebas daripada penjajahan musuh yang ka lheueh neutetapkan lé Allah Taala musuh, karena yang namanya peperangan pasti na lawan. Yang namanya perkelahian, yang namanya peperangan, pasti ada dua kubu paling kurang. Na perang mulut, perang senjata, perang macam-macam lah, perang ideologi. Kita ingin lebih menunjukkan, kita hanya ingin menunjukkan kita lebih ahli, lebih menguasai daripada bidang masing-masing. Pastinya peperangannya. Tetapi kemenangan hanya bagi orang yang diberikan kemenangan oleh Allah. Dalam gambaran kita merdeka, tetapi hakikatnya kita malah lebih parah daripada penjajahan yang ada. Nyoe lebih daripada dua kali penjajahan, kejahatan yang tanyoe rasakan dalam kehidupan. Maka oleh karenanya, muslimin dan muslimat, hadirin wal hadirat yang berhadir nibak malam nyoe. Watée tapeugah merdeka, paling kureueng dalam Al-Quran Allah Taala juga na neubri gambaran. Walaupun tidak terjawab semuanya karena terbatasnya akal dan pikiran geutanyoe. Merdeka nyan na padum-padum boh aspek. Na istilah merdeka, merdeka daripada kebodohan. Karena meunyoe hana merdeka daripada kebodohan, permusuhan selalu akan berjalan. Alasannya karena tak paham. Na peperangan, peperangan daripada kita merdeka daripada kebatilan. Ataupun merdeka daripada kezaliman. Ataupun merdeka daripada tipu muslihat di dalam kehidupan. Nyoe kemerdekaan nyang lagée-lagée nyoe macam, merdeka daripada bahagian-bahagian tertentu, nyoe pasti ada dan siapa pun akan merasakan. Merdeka saboh masalah, hana merdeka tanyoe bak masalah nyang laén. Merdeka daripada bebas bergerak, tetapi kita tidak merdeka dalam masalah akhlak. Nyoe hana merdeka cit. Oleh karenanya, taulang lom bak malam nyoe dengan watée nyang singkat nyoe, kita sebelum memerdekakan orang lain, merdekakan dirimu dulu daripada musuh yang telah lama menyatu dalam kehidupan kita. Meunyoe tangieng lam Quran nyang sering geupeugah-peugah lé gurée geutanyoe, bahkan hampir saban hari ya tangieng, na tadeungoe lé geutanyoe. Peue neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijarah, uiddat lil kafirin." Nyan merdeka nyoe. Peue makna Qu nyan? Bebaskan diri. Merdekakan dirimu, kata Allah. Artinya, watée taneuk peumeurdeka gob, peumeurdeka droe. Meunyoe geutanyoe meurdeka bak mata donya, hana meurdeka bak pandangan Allah. Merdeka daripada kesengsaraan dunia, tapi kita tidak merdeka daripada ganasnya neraka Allah, maka kamu itu tertipu. Itu kemerdekaan tipuan yang banyak dirasakan oleh orang yang hadir di dunia, bahkan sebahagian daripada yang tertipu adalah kita. Geutanyoe juga ikut tertipu. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Teungoh bak uroe kiamat lah, siapa yang benar-benar mendapatkan kemenangan, hanya Allah yang memberi penjelasan. Merdeka tidaknya seseorang, itu tergantung daripada keputusan Allah. Soe nyang neupiléh lé Allah Taala bebas daripada ganasnya api neraka, maka kamulah yang merdeka dengan sebenar-benarnya. Karena nikmat yang abadi tidak ada di sini. Kemerdekaan yang hakiki hana dalam dunia nyoe. Walaupun kita telah mengatakan, walaupun jameun Soekarno telah mengumumkan teks proklamasi kemerdekaan negara, Tetapi kejahatan ada di mana-mana. Merdeka macam apa? Belanda sagai woe ngon Jepang. Cuco juta. Ya. Akai Belanda mantong na sajan geutanyoe. Akai Jepang. Jepang silop-silop hana ipuwoe. Berarti na keuneuk iwang lom. Portugis, Inggris, hana iwoe cit. Na ikeubah kunci na. Berarti tinggai pajan jak cok. Belanda bak trueng ikeubah. Meunandang trueng Belanda bibi, kata pajan-pajan trueng ikeubah aja. Ha, i Jepang na ikeubah silop Jepang ngon boh labu. Ha, boh labu Jepang. Ha, Belanda na ikeubah bak trueng. I Portugis ngon Inggris ikeubah kunci. Mandum na keubah. Ha. Ngon aléh nyoe ata jih wallahu alam, sidroe hana peue-peue. Pajan teupeue teuma. Watèe ijajah jameun kon geutanyoe. Tanyoe nyoe efek daripada penjajah nyang tanyoe rasakan. Nyoe karab hi merdeka beutôi-beutôi. Kiban lé hi ureueng merdeka, angkeu gengyo. Tanyoe paih taneuk beuet-beuet ju hana ureueng tham-tham. Ha, tanyoe taneuk jak ibadat, na lagèe neupeugah lé ureueng nyoe, abian neubidèe dah. Nyoe ka taikhlaih, ngat meutamah hi merdeka beutôi. Peue? Nyang inoe teubalè nyoe, teubalè manyang, tiep malam Salasa, Maghrib berjamaah, lheueh Maghrib, na zikir, salawat dan lain sebagainya, sampai Isya. Berarti untuk lasa ukeue, ha, tamu Maghrib inoe meuakhé. Ha. Nyoe nyang ka merdeka beungoh teupeu 25 droe. Ha, 25 droe jamaah nyoe. Nyang merdeka daripada watèe, ya. Ha, dan merdeka daripada puna ni berita. Ramé geutanyoe, hana tateupeue pajan ka mulai acara nyan. Nyoe malam Lasa nyoe tagalak, padum droe merdeka. Soe mantong nyang meucut-cut ngon watèe. Bak uroe Senin nyoe, soe nyang bisa memerdekakan jiwa dan raga untuk menghadap Allah. Tajak lapor berita geutanyoe nyang sebenarnya. Artinya, kemerdekaan yang hakiki sebagaimana nyang ka lheueh neupeuturi bak geutanyoe lé ureueng-ureueng nyang leubeh mengerti dengan makna merdeka. Meunyoe tapeugah penjajahan, kebodohan, kezaliman dan lain sebagainya, dari awai dilée ka na. Inilah fungsi dan maksud hikmah Allah mengirim para rasul-rasul dan nabi-nabi untuk memperkenalkan jalan menuju kepada kemerdekaan zahiran wa batinan kepada hamba yang ingin menikmati hasil perjuangan yang hasilnya tidak ada di dunia ini, tetapi semuanya telah tersimpan dalam khazainillah, dalam ilmu Allah, dalam pembendaharaan Allah yang ata nyan teungoh akan neupeuleumah, neujok lé Allah kepada orang-orang yang berhasil memerdekakan diri daripada dunia, memerdekakan diri daripada segala musuh yang telah dianggap musuh oleh Allah. Kemenangan geutanyoe teungoh tacok bak uroe kiamat. Lam syeuruga. Ha, ini. Kan inoe. Inoe lam donya nyoe hana. Kan ka lheueh tabeuet jeuet dilée keunoe. Di saat jameun Saidina Umar meunangis. Pakon neuklik Saidina Umar? Karena beliau sedih melihat goresan-goresan merah di punggungnya Rasulullah disebabkan Nabi neuéh kon ateueh kasô. Nabi neuéh kon ateueh spring bed. Nabi neuéh kon di ateueh, apa nan ni, lapisan yang empuk. Tetapi Nabi neuéh hanya di atas ayaman peuleupeuek peurumoh. Nyan inan neuéh Rasulullah. Kulét Nabi putéh mirah. Meutamah lom ngon geunaréh tika. Leubeh brat meuri meugaréh-garéh bak rueng Rasulullah. Neuklik lé nyoe. Dan tanyong lé Rasulullah, pakon neuklik, peue na masalah, soe deuet. Soe nyang kaya geuretak droe. Hana Rasulullah. Hai jeuet. Pang nyang teukeudi hana soe teuh pakon seuneuk klik. Ilôn kon gara-gara ithot ulée awak nyan kuklik, Rasulullah nyan kuklik gara-gara aku nyang droen. Maka putra na masalah ngon lôn. Nabi kobra merdeka tu. Saidina Umar hana merdeka. Ya Rasulullah, lôn hana kuteurimong meunyoe keujadian teujadi ateueh droe. Putra teuma. Peue lé beureuja geupeugah? Nabi banyak gata ngon, ka hana teupeue lah. Peue masalah lé? Peugah tu, "Ya Rasulullah, i kafé-kafé jih, i tangeut jih, kumangat-mangat pak jih." Peue lé gata? Nyoe ban trok meumata gohlom göt tableut, meumuka gohlom tanah ka tampet-pet. Peue masalah? Meunan lah ba. Saidina Umar geuklik. Ya Rasulullah, Raja Kisra, ijih peue mangat bak éh. Padahai nyang jeuet éh mangat-mangat inoe lam donya nyoe ka na nyan, droe. Droe, ya Rasulullah, keu droe, karena droe Allah Taala menciptakan semuanya. Tetapi pakon droe lagée? Neujaweueb lé Nabi, "Oh, nyan masalah gata taklik. Hai Umar, mereka itu adalah manusia yang Allah Taala percepat kebahagiaannya di dunia." Beda dengan geutanyoe. Awaknyan pakon mangat bak éh, karena awaknyan si inoe yé. Nam phom gata. Meunyoe gata hawa teubumangat inoe, bék inoe ma, gabong awak jih. Meunyoe gabong ngon lôn, maka ketahui olehmu, mereka adalah kaum. Mereka satu kaum yang Allah Taala takjilkan, Allah Taala percepatkan kebahagiaan mereka di dunia. Berbeda dengan kita. Kita adalah kaumun, wa nahnu kaumun. Kita ini kaum, satu golongan yang Allah Taala takhirkan kebahagiaan kita nanti di akhirat. Karena Nabi na mengerti yang sebenar-benarnya, makanya Nabi hana gundah. Nabi nyang susah keu geutanyoe. Kemerdekaan nyang ka lheueh neumé lé Rasulullah, neubebaskan pola pikir manusia, neubebaskan pola hidup manusia, neubebaskan pola praktek-praktek kebodohan, kejahilan, kebatilan, kezaliman yang ada dalam dunia oleh Baginda Rasulullah selama 23 tahun lebih ada, kurang tidak. Rasulullah hanya berjuang memerdekakan manusia sebanyak-banyaknya daripada penjajahan yang dianggap penjajahan itu datangnya daripada musuh Allah. Makanya watée ka lheueh treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Rasulullah tersenyum, bangga, artinya puas, tetapi hatinya tetap menangis. Karena yang namanya manusia pasti ada rasa. Manusia na rasa. Bah geungieng kepada para sahabat, tapi ureuëng laén nyang kon Rasulullah. Ada sebahagian, kebanyakan daripada golongan para sahabat bersorak gembira dengan kalimat, "Allahu Akbar." Bunoe geutanyoe na pertanyaan sikrek, akiban tamulai. Kalau benar adanya kita masih terjajah, kalau benar adanya kita masih dalam keadaan penjajahan, hidup kita belum merdeka dan masih kita rasakan penjajahan yang sebenarnya, bagaimana cara memerdekakan diri daripada para musuh-musuh yang memang musuhnya na dalam kehidupan kita ini? Maka caranya hanya dengan meminta pertolongan Allah. Allahu Akbar nyan bahasa peperangan, dalam perang. Selalu saja takbir ada di mulut para sahabat. Di mulut para pejuang yang ingin mendapatkan kemerdekaan selalu terucap, "Allahu Akbar." Meunyoe Allah ka neutakdirkan, maka tidak ada yang bisa untuk melawan ataupun menghalangkan. Allah yang mampu. Maka meunyoe geutanyoe ingin merdeka, merdekakan dilée kehidupan geutanyoe pribadi. Bék lé hi geutanyoe asoe nuraka, nyan baru akhé tapeumerdeka ureuëng laén. Merdeka bak donya adalah merdeka daripada dosa. Kalau seandainya kita orang beriman, tugas kita hanya menyelamatkan iman dan Islam. Jangan sampai iman dan Islam kita akan dihancurkan oleh musuh-musuh yang telah dianggap musuh oleh Allah, yang telah dianggap musuh oleh Rasulullah. Permusuhan datang daripada syaitan. Musoh tanyoe lagée neupeugah lé Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Bék kamoe urusan lé ngon Iblih, meuhana han merdeka udeb keuh. Geutanyoe pada satu sisi, pada satu sisi mengatakan diri kita merdeka, tapi merdeka separuh. Babah geutanyoe peugah merdeka, até geutanyoe mantong imat lé Iblih. Até geutanyoe mantong bersekutu. Merdeka tuboh hana merdeka até. Nyan sapeue teungku hana merdeka? Tanyoe takui ata nyan lagée nyan. Teutapi nyoe taneuk glah, taneuk cok ata nyoe kiban cara. Tugas geutanyoe dalam dunia, kalau kamu ingin merasakan kemerdekaan yang sebenarnya, maka sempurnakan Islam. Sampai ngon uroe nyoe syariat i Aceh, bék ilée tapeugah pat laén. Syariat droe keudroe teuh. Keupeue ilée tapeugah syariat Aceh? Syariat lam rumoh droe teuh ilée. Syariat pribadi droe teuh ilée. Gohlom asé tapeusempurna. Kenapa tidak sempurna Islam pada kita? Karena terhalang oleh penjajah. Na musoh nyang han trok keusempurnaan Islam geutanyoe. Watée taneuk seumayang, meukaleueng ngon keudè teuh. Watée taneuk seumayang, meukaleueng ngon lakoe teuh. Watée taneuk seumayang, meukaleueng ngon peurumoh teuh. Watée taneuk jak seumayang, meukaleueng ngon aneuk. Watée taneuk ibadat, peue nan nyan, berhadapan, kita dihalang-halangi oleh segala keadaan dan bahkan hanya kadang-kadang main perasaan. Peue tapeugah panyang-panyang that. Meunyoe nyoe gohlom tarumpok rasa, hana mangat udeb tanyoe. Merdeka bak nan sagai, bak peugah-peugah sagai. Merdeka, merdeka, bohong. Udeb meuraba-raba. Teungoh malam ureueng mantong wék-wék bak jalan nampak éh lah. Musuh kita makin hari makin banyak. Siapa yang ingin menghentikan, yang bisa menghentikan teh? Peugah tanyoe, tapeugah bak ureueng, neutôb keudeh judi online nyan. Hana pat tôb, nyoe barô ineuk tôb. Pakon? Karena ka meurumpok awak beugöt. Ié, 77 thôn merdeka, barô-barô awak meurumpok. Cukup treb ka teujajah ureueng, tapi cerok pih cerok na gen buntut. Meurumpok han. Reupah. Ipeutreun di ureueng meurumpok geura. Hana masalah sapeue. Dan le tham jam, hai peugah cok kota nyang bau. Ureueng droe leubeh le pun ban peugah. Jadi, uroe nyoe geutanyoe han merdeka karena kita diperbudak oleh masalah nyang ka lheueh geutanyoe ba. Maka oleh karenanya, teungku-teungku banmandum, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Rasulullah neupeugah, nyoe kemerdekaan yang geutanyoe rasakan uroe nyoe, dia tak akan berlangsung lama. Kenapa? Penjajah belum menyerah. Iblih tika meusumpah. Putra meusumpah ngon Allah Taala, "Fantadhir, ya Allah." Nyoe uroe nyoe droeneuh ya Allah ka neupeucat lôn kan? Ah, hana peue-peue. Droeneuh uroe nyoe neuanggap lôn musoh kan? Hana masalah. Lôn ya Allah ngon droeneuh hana kumpaki, tetapi saya tidak menerima Adam lebih mulia daripada saya. Keudengkian nyang na dalam até Iblih. Hasut, dengki, takabur, merasa diri lebih baik, merasa diri lebih hebat, tidak mau menghargai apa yang telah dihargai oleh Allah, tidak mau mengakui yang Allah Taala telah menciptakan lillah, maka di sinoe keuh Iblih dipeugét cara. Iblih dipeue? Iblih diakui Allah pencipta. Ya Allah, lôn teuka hana neutueng lé. Tapi fantazir, ya Allah. Tunggu. Saya tidak akan tinggal diam. Akan aku hancurkan manusia keturunan Adam. Makhluk droen nyang nan manusia cucoe Adam. Fantazir, ya Allah. Kupeungeut jih uroe-uroe malam. Kupeungeut awaknyan uroe-uroe malam. Ngat neungieng, ya Allah, siapa lebih kuat antara lôn deungon droen. Hayeue Iblih. Hayeue. Ijeuet musoh meunan keu Allah Taala, preman jih. Meuhana preman dum na keu Iblih. Na si ureueng nyang kon Iblih, lagèe hi Iblih cit. Ka lheueh tapeugah gèt-gèt ijaweueb, hana masalah. Nyang kah peugah nyan, nyan hak kah, nyoe hak lôn, udép nyoe maséng-maséng. Masalah syeuruga ngon neuraka ka urusan kah. Nyan urusan Allah. Ngat taeu singoh soe tamong. Peue soe tamong, jih gohlom tamong ka trok ih. Hai syaram tuah, nan teupat ilèe alamat ureueng duek lam neuraka ngon ureueng duek lam syeuruga. Tanyoe memang kon Allah, keputusan syeuruga dan neraka bukan di tangan manusia. Tapi Allah, Rasulullah, para sahabat, para ulama telah membicarakan siapa sebenarnya yang dicalonkan menjadi penghuni neraka. Pat ilèe makhluk nyang duek lam neuraka nyan? Na inoe lam donya nyoe, Teungku. Inoe lam donya syeuruga ngon neuraka meusapat, barô meuklèh uroe kiamat nyoe. Di mana syurga itu? Ada bersamamu. Neraka di mana? Juga bersamamu. Kau pilih mana? Nanti pada hari kiamatlah baru nyata. Nyoe uroe nyoe syeuruga ngon neuraka na bak droe teuh. Lam donya nyoe meulawok-lawok. Hana meuri teuh donya teuh, hana meuri teuh syeuruga teuh neuraka. Tetapi alamatnya, ada orang yang nampak secara zahiriah, dia itu merdeka, dia bahagia, dia punya segala-galanya. Tetapi sampai dengan detik ini, dia belum bisa tenang, jiwanya tak pernah merasakan kebahagiaan untuk beribadah kepada Allah Taala. Kenapa tidak bisa merasakan kebahagiaan dalam beribadah? Hana ridha até untuk ingat keu Allah, hana puas até watèe geubri sesuatu lé Allah, han trok bak maksud watèe ka lheueh geujok lé Allah, maka bertanda kamu itu orang tak bahagia dunia dan akhirat. Bèk ilèe tapeugah teunang singoh uroe kiamat, lam donya gohlom teunang. Nyoe bèk ngieng-ngieng ateueh gob, ngieng ateueh droe. Lôn, lôn kalon ateueh droe lôn, droeneuh kalon ateueh droe. Bèk keuling-keuling ateueh ngon, saban. Nyoe hai. Ha, bèk duek cukai, nyan keu kah keu. Peue pasai keu kah, tanyoe pih leubeh bak jih. Hana peugah-peugah gob droe teuh. Ci timang-timang até cu. Kèe nyoe nyang kubri buet pat. Peue syeuruga, peue neuraka. Kadang tapike hi syeuruga. Ikheun keudroe teuh. Nyan meunyoe ikheun hi syeuruga, tilapeh lé, alhamdulillah, berarti mantong na harapan. Tanyoe mantong na reuncana gohlom pungo, mantong tateupeue na syeuruga. Tetapi syurga itu ada bersama orang, udkhuluha biqalbin salim. Mek tuwo-tuwo kaedah. Kaedah tamong dalam syurga, tidak sembarangan manusia bisa masuk syurga. Siapa yang bisa masuk syurga? Udkhuluha biqalbin salim. Orang yang telah merdeka hatinya daripada segala musuh Allah, maka dialah yang merdeka, bebas daripada neraka, masuk dalam syurga. Meunyoe tanyoe mantong nyoe-nyoe kon deungon ata nyang geupeunyoe lé Allah, geupeunyoe lé Nabi, nyan tanyoe gohlom pat dong. Ada orang nomor dua, artinya yang sebaliknya, dia tak punya apa-apa. Udép gasien menderita dalam pandangan manusia. Dhiqun Dhiq bihayatid dunya, serba sempit dengan kehidupan dunia. Tapi dia itu paling tenang dalam mempersiapkan diri untuk pulang menghadap Allah. Dialah sebenarnya yang sedang Allah Ta'ala calonkan menjadi penghuni syurga. Nyang keujeuet syurga kon bak kaya, nuraka kon bak gasien. Kaya dan gasien na hak tamong syurga. Siapa pun kita punya hak untuk masuk dalam syurga. Tetapi siapa yang akan masuk? Allah menjawab, siapa pun boleh. Syarat qalbin salim. Na merdeka ka geutanyoe daripada musoh Allah? Gohlom. Maka nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Nabi bak geutanyoe. Geuyue jak beuet. Jahid, wajahidu. Teruslah berjuang. Berusaha, berjihad, membela kebenaran dengan apa yang telah diberikan Allah. Modal ka lheueh geujok lé Allah. Cuman tinggai geutanyoe tapergunakan pat. Kita mendukung apa yang diperintahkan oleh Allah ataupun dengan pemberian Allah, geutanyoe tajadikan ata nyan sebagai alat untuk tamita paki dengan Allah. Han meunang geutanyoe. Apapun yang ada bersamamu, maka itu modal untuk beribadah kepada Allah. Kaya dan miskin apapun, kaya, miskin, gasien, sakét, peue nyang na bak geutanyoe. Tapi ngon ata nyang na nyan, ngon keuadaan geutanyoe, ngon keuadaan teumalam nyoe ju. Nyoe kiban keuadaan geutanyoe, geutanyoe malam teubeh nyoe. Meunyoe ngon keuadaan geutanyoe malam nyoe, ngon keuadaan nyoe geutanyoe jeuet tatamong dalam beribadah kepada Allah, maka kita benar-benar dalam nikmat Allah. Na ureuëng dumpeue inan nikmat dalam kebahagiaan pandangan dunia. Tetapi semua yang telah Allah Ta'ala berikan kepadanya, kemewahan, kekayaan, kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah, kedamaian yang telah diberikan oleh Allah, dia jadikan sebagai modal untuk berbuat maksiat kepada Allah. Dengan ata nyang geujok nyan, kita bukan dekat dengan Allah, bahkan kita mengambil kesempatan untuk melawan apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Maka itulah hakikat penjajahan yang sedang kita rasakan. Nyoe bak soe tapeugah ata nyoe? Bak droe teuh. Bak awak nyang hana deungoe, sama ijang. Nyang biet-biet dige, ya, api-api meuntri. Ya. Tetapi lé geutanyoe bék berkecil hati. Bék hina geutanyoe. Nabi ka lheueh neupeugah, "Fatubal ghuraba." Di saat kejadian lagée-lagée meunoe, lagée tanyoe peubuet nyoe, nyoe tanyoe taneuk ciptakan droe, taneuk peugah droe merdeka. Nyoe lé na merdeka Indonesia nyoe, nyoe. Ka lheueh merdeka keu ka 77 thon ka merdeka. Bagi ureuëng nyang geupeugah gohlom merdeka, kenapa? Mungkin nafsunya belum tercapai. Meunyoe taneuk mudeb ngon nafsu sampai ngon maté, teuh merdeka. Karena merdeka tidak merdeka bukan pada perkataan. Kehidupan kita sehari-hari, bisa tidak kita menjalankan perintah Allah dengan sepenuh hati? Bisa. Lam kawan kafé pih jeuet taduek. Hana masalah. Yang penting ibadat keu Allah Taala, iman tajaga, Islam tajaga. Masalah hana berjalan sesuai dengan perintah, terus kita ini siapa? Kan na kodrat masing-masing kan. Hase tapeulaku inoe tapeugah tajak ho laén. Ho laén nyan ho nyang mungken. Dunia bukan hanya ini. Kon teumpat duek tanyoe tok teumpat beribadah. Masih cukup luas ciptaan Allah. Han jeuet taibadat inoe darat, ék di lam gunong. Hase lam gunong, treun u laôt. Allah neupeugah, kah sebenarnya merdeka dalam pandangan lôn. Geubi iman, geubi Islam, Allah telah memerdekakan kita daripada dunia. Tetapi karena faktor lingkungan kadang, kadang-kadang faktor kehidupan, terkadang-kadang le that alasan nyang hana habéh tapeugah sikrek-krek. Di situlah awal mula kita akan kembali dalam kehancuran. Oleh karena nyan, musoh paling nyata dalam udeb geutanyoe, meunyoe Iblih ngon nafsu nyan makhluk hana deuh, musoh hana deuh. Nyang deuh Musoh geutanyoe, penjajahan nyang na ikeue sajan geutanyoe, donya. Peue geupeugah lé Ibnu Ubay? "Ad-dunya libasu syaitan." Wahai manusia, wahai cucu Adam, ketahui olehmu, "Ad-dunya libasu syaitan." Sesungguhnya dunia ini adalah pakaian syaitan. Dunia yang bersifatnya duniawi, beuh. Dunia yang sifatnya dunia semata-mata, maka itulah pakaian syaitan. Allah menciptakan ini dunia. Bak sawa geuyue kontrol donya nyoe lé Allah? Bak Iblih. Man geutanyoe khalifah, bukan Iblih geuyue kontrol. Asoe donya yang berhak memilikinya adalah Iblis beserta konco-konconya. Sedangkan kita orang beriman, aneuk Adam, hamba Allah, yang mukmin, yang Islam, adakah kita tidak boleh memiliki dunia? Boleh. Kalau seandainya dunia yang ada, dunia yang sedang geutanyoe mita, dunia yang na sajan geutanyoe, kalau seandainya kita jadikan sebagai modal untuk akhirat, maka ambillah seberapa yang kamu sanggup. Hana geutham lé Allah. Tabeudôh geutanyoe tamita péng. Peue tujuan tamita péng? Taneuk mé ureuëng, ubena ureuëng Aceh tamé haji thôn nyoe mandum. Hanté pesawat tabloe keudroe. Ha, boh yak kuh jeumoh gumpang. Kuh droe jih mandum. Ha, ubena harta nyang na lam donya nyang jeuet peubloe cok mandum. Meunyoe nyan niet. Tapi keserakahan tetap Allah melarang. Tak boleh menghalalkan segala cara. Hana geubri lé Allah. "Ad-dunya libasu syaitan." Dunia ini adalah pakaian syaitan. "Fala ta'khudz minha syai'an," kata beliau. Jangan coba-coba kamu mengambil pakaiannya syaitan. Nyang teuh pakaian Iblih, bék hana taturi lom nyoe. Donya pakaian syaitan. Geupeugah lé Ibnu Ubaid, mak, han geubi cok pakaian syaitan bak geutanyoe. Bék ilée pakai hak milék, meupinjam bék. Ata Iblih nyan keupeue di nyoe. Bajée Iblih nyan, bék sok-sok nyoe, koh hi Iblih ndre. Dan meu Iblih teuh dikeunong tanyoe. Nyang teuh donya nyang geukira pakaian syaitan. Setelah kamu dapatkan itu, kamu ada rasa angkuhnya. Nyan ka meu Iblih ku kahi. Ha, tanyoe na HP, tabloe HP baru. Tanyong lé ureuëng keupeue ka HP nyan. Aneh na hampah ubit that giga nyan. Ha, jadi 'oh watée tapeuudeb beuet tadownload han he. Han lôt. Jadi nyoe ka kuat bloe HP rayeuk. Ha, padum yum, hai lumayan. Ha, hai péng teupina. Tujuan tanyoe tabloe HP nyan taneuk simak-simak beuet. Ha, ngat trang su, ngat trang gamba. Na lah alasan sép-sép. Sidroe han kujeuet peugah le-le that han kuteupeu istilah tu. Mahi that bangai teuntreuk. Ha, bangai that kana mam bèk that teupeu igoe. Ha? Tanyoe HP baru, tapi kan teuh meureumpok ngon ureuëng nyang HP jih leubeh miyueb bak tanyoe. Ha, peugah-peugah meunoe deh. Rencana bloe HP untuk ék beuet, tetapi teuka trok bak geutanyoe, ka rencana taminta pakai inggom. Ha, nyan tacok HP kan? Ha, tacok HP, tapeuduek HP lé geutanyoe kon, ha, kon layu miyueb. Ha? Kon tapeuduek layu miyueb, kiban cit? Ha. Kon layu watèe, layu miyueb. Meutoh kamera geutanyoe tujoh boh. Nyang ka meu Iblih nyoe. Nyang ka hi jih nyan. "Fala ta'khudz minha syai'an," kata beliau. Jangan pernah kamu mengambil hartanya syaitan. Jangan pernah kamu mengambil pakaiannya syaitan. Nyang teuh pakaian syaitan? Syaitan, dia berpakaian dengan kesombongan. Tanyoe na geubri keukayaan lé Allah. Alasan teuka mita keukayaan tapeugah untuk tabuet ibadat. Tapi watèe ka trok bak jaroe geutanyoe ka laén alaman. Ka ria lah. Ka tapeuleumah bak ureuëng laén. Tapeuleumah meunoe, tapeuleumah meudéh. Ka kon lé lagèe tujuan dasar, maka itu pakaian syaitan. Apa kata beliau? Nyang laén neukieh keudroe. Nyang laén neucuba keudroe. Lheueh na harta bak geutanyoe, lheueh na pakaian bak geutanyoe. Hana meucéh HP, silop meuteuk. Silop, ipatu, bajèe, jeuem dan lain sebagainya. Putra nyang ka geutanyoe pakai. Nyang meuhana ieng lé gob. Taweng-weng that-that. Bui eu. Meunyo hana itanyong, hana piôh-piôh. Taduek sampéng. Peugah lé meunan. Ngai eu dia. Ngai tanyong ceumaro. Pak neubloe. Nyan. Biru lam bulèe punggong tanyong dia. Nyan, kan ka teupeu, ka pike hai kubloe lateh teuh. Nyan ka meuiblih geutanyoe. Ha? Nyang ka itu maya teubacut. Eunteuk brat ata nyan. Makanya tanyoe geujak meurunoe, ék paleng kureueng ilèe ka tateupeue nyan kon. Nyoe tajak beuet nyoe ka langsong-langsong aju akhé talawan ku. Ék taturi ilèe nyang teuh musoh, nyang teuh kawan. Nyoe tujuan tajak beuet. Teuka meuri treuk nyoe tagalang treuk keukuatan. "Fala ta'khudz minha syai'an." Jangan kamu coba-coba mengambil pakaiannya si setan, kata beliau. Pakon? Peue alasan han geubi cok pakaian setan? "Li'annahu ya'udu alaika." Karena setan pada suatu ketika akan kembali kepadamu. "Li'anna ya'udu alaika." Setan watèe ka trok watèe singoh akan diriwang glai. Ti peutabang-peutabang. Itiek-tiek, ipeudayeng-dayeng ikeue mata teuh. Buroh tacok. Karena iteupeue lé Iblih nyan musoh. Kekuatan kejahatan yang terjadi dalam dunia nyoe karena pengaruh duniawi. Ngat bèk terpengaruh bagi. Itanyoe ingat janji dasar. Ha? Undang-undang dasar geutanyoe. Tajak u donya nyoe, kon jak cok donya, tapi geutanyoe tajak ibadat kepada Allah. Karena udép tanyoe dalam donya, hana mungken hana donya teumeubacut. Allah neuizinkan kepada geutanyoe untuk cok donya. Kalau seandainya benar pengambilan geutanyoe untuk kekuatan beribadah kepada Allah, nyan silahkan cok. Silahkan cok ju bisik. Ya, ya, masa dekat di taduek tabeuet lagèe nyoe lam seupôt kan, meuri ju keudeh tanyoe nyoe aliran sesat. Hai kan peue peungoh pèng lom. Meunyo bi tatamah listrik, ipeugah ipeutah klep. Cam tu. Ha. Hawa teuh. Ha? Hawa teuh tanyoe teubiet sampai meunoe, beukron ju. Ha, bèk meunoe-meunoe, bèk meuhi ju keudeh tanyoe ureueng meureuh sangkeue. Hana soe ureueng meunawah na meuhoja. Kursi meunan-meunan nyang ka patah gandeng dua bèk rhot yub. Ha, bagaimana peugah man? Dum na sagai tanyoe nyang na. Hawa teuh, ha? Putra hawa teuh. Beulagak, beuna ubong, beulagèe, lagèe gob lah. Ha, lagèe awaknyan nyang turi droe, nyang neujak droe uroe nyan. Ha, lagèe nyan su. Ha, na sie dalam. Meunyoe peukah na tapakè asie, ureueng keuneuk jok na, tapi kon asie geutanyoe, asie jih asie geutanyoe. Hai kiban asie jih asie geutanyoe, na ureueng jok asie ka hai tatôb listrik. Teuma nyoe gèt meunoe, ju nyoe sabab hawa tanyong asie mandum. Asie alam. Artinya beumewah. Meunyoe rencana mita pèng, taneuk peumewah yang namanya agama. Jangan ada kalimat daripada orang yang tak senang kepada agama. Meuagama lom. Ka teurimong lom keuputosan nyan. Nyan teungku daripada musuh. Siapa yang ingin menggagalkan misi Rasulullah, siapa yang tak senang dengan apa yang telah diajarkan oleh para sahabat Rasulullah, maka kamu belum merdeka. Andai kata tapeugah tanyoe lam nanggroe merdeka, tapi kita belum merasakan kemenangan yang sebenarnya. Pajan ilèe meunang geutanyoe? Di saat kita sudah tidak tertekan lagi dengan musuh-musuhnya Allah. Hana lé beuban bak taibadat. Hana lé beuban geutanyoe bak tapeubuet taat. Hana lé meukarat geutanyoe óh watèe taneuk bantu agama Allah. Hana lé meulasan macam-macam. Maka Ibnu Ubad neupeugah, "Bèk kacok ata Iblih." Pakon? Iblih bak saboh watèe diriwang bak kah lom. Peubuet, tatanyong lé geutanyoe. "Faya'khudzu minka syai'an." Maka iblis akan mengambil daripada harga yang telah engkau ambil daripada pakaiannya dia. Nyoe uroe nyoe tanyoe tacok bajèe Iblih, ipeusewa angku lagèe bajèe intu barô ti. Bajèe dara barô, bajèe linto barô, keunan bajèe peulami nyan. Nyang ka hana bajèe nyang sapo-sapo. Teukeudi tanyoe na bajèe, tanyoe ya agam-agam na kupiah kuma sajan teuh. Ata pribadi. Na bajèe pintoe Aceh. Luweue gron ju luweue nyan na. Óh lheueh nyan talat incong bak kayèe. Tiep uroe tasôk, idrop teungku ikra teuh hana jeulaih. Pakon, hanjeuet, nyan kan pakaian harian nyan. Nyan pakaian musiman. Lam seumeu udép tajép pakai sigoe. Keucuali uroe 17 Agustus, nyan baru jép pakai that. Ha, nyan meunyoe uroe merdeka kan jeuet sôk that kah. Nyan barang kasoe jeuet sôk, aneuk miet teuka jeuet sôk. Tapi meunyoe uroe nyoe jak sôk lé aneuk miet teuka, nyan ka pikeran teuh. Oi kaji. Na meurampot uroe jak 17 rai. Hai sôk-sôk bajèe nyan teuka. Ha, meunan cit lé ureueng inong. Bajèe ék peulaminan nyan. Ka na lagèe bajèe burông nyang hu panyang. Nyang tujoh droe payah na keuneuk likot. Peue bajèe na cupo, ha? Seulaweueng itu. Ha, peulami deh, bajèe inong, inong ju-ju na. Nyang bajèe nyan hana sôk tiep uroe haji. Maka iblis akan datang padamu untuk mengambil ujrah. Pajan iblis iriwang? Inda mautika. Pada hari kematianmu, dia akan datang meminta bahagiannya. Peue teuma nyang icok? Yakni imanuka. Iblis akan mengambil iman sebagai harga daripada pinjaman yang telah engkau ambil daripada dia. Bèk mayang kong donya. Maka cok donya sebagai fasilitas untuk ibadat hana peue-peue. Gata peugah malam jih, tacok donya, tabloe, tamita péng, tabloe moto. Keupeue tabloe moto nyan? Ngat jeuet tajak ék beuet. Kadang-kadang lagèe lawét nyoe ujeuen, lagèe bunoe kon ujeuen. Na syedara geutanyoe keuneuk teubiet rab-rab han jadèh. Sehat geuh pih hana. Meunyoe keunong ujeuen keu meutamah brat, maka geukheun dalam até, "Ya Allah, neupeukaya lôn keuneuk bloe moto saboh, keuneuk ék beuet pat nyang na beuet." Geumita treuk péng, silahkan. Meunyoe memang untuk tajak beuet. Walaupun keudeh, walaupun geutanyoe hana aman deungon ata nyang ka geubri lé Allah. Maka kodenya, kode kejadian nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, merdeka tidak merdekanya kita, menang tidak menangnya kita dalam kemerdekaan, sejauh mana kita merasakan ketenangan, sejauh mana kita telah mendapati kemenangan daripada penjajahan syaitan, nafsu, dunia, dan yang bersekutu dengannya. Nyoe teungku pertanyaan rayeuk bak geutanyoe. Sabab meunyoe hana merdeka teuh bak bah nyoe, donya akhirat geutanyoe hana merdeka. Geutanyoe terjajah. Iman geutanyoe terjajah, Islam tanyoe terjajah. Bahkan terkadang-kadang geutanyoe sendiri yang menjajah Islam droe keudroe teuh. Geutanyoe lah nyang peuhina droe keudroe teuh. Rasulullah hadir bukan untuk menjajah. Islam hadir bukan untuk menjajah. Peue cit? Islam datang untuk memberikan keselamatan. Islam datang untuk memberikan kemerdekaan. Rasulullah hadir, mandum nabi hadir untuk rahmatan lil alamin. Artinya, hidup tenang dalam beribadah sebatas edna nyang geujok lé Allah, biar mudah geutanyoe tamong dalam syurga. Maka oleh karena nyan, di antara gambaran kemerdekaan yang digambarkan oleh ulama-ulama awai. Neukheun bak geutanyoe, "Indama ta'isyu ala hubbillah waltizam awamirillah wattiba'u makarimal akhlaq, takun hayatuha hurran bihaqqin." Pajan merdeka yang sebenarnya? Indama, kapan sebenarnya kemerdekaan itu ada? Kapan kemenangan yang sebenarnya bisa kita rasakan dengan segenap jiwa dan raga, dengan penuh sukacita? Beliau menjawab, "Indama ta'isyu ala hubbillah." Pada ketika kamu bisa hidup hanya semata-mata untuk kehidupan yang kita miliki sekarang, hanya untuk mencintai Allah dan Rasul-Nya, saat itulah kemerdekaan baru ada. Nyoe teumeunoe tapeugah ku kan? Hana lom na bak. Nyoe tatimang-timang, wahai syedara-syedara meutuwah, lôn peugah peutimbangan, droeneuh peugah peutimbangan, mak dan ayah, kakak-kakak ulôn tuan, geutanyoe harus ada peutimbangan sampai kapan geutanyoe dalam penjajahan. Siapa yang melarang kita untuk mencintai Allah? Siapa yang melarang kita untuk mencintai Rasulullah? Siapa yang telah memberi ketakutan kepada kita yang hidup dalam negara yang merdeka? Hana penjajahan di sajan geutanyoe. Meunyoe barô jih ka jeuet lah. Jadi neujak u seumeujid na Belanda, iprek idong pintoe seumeujid. Hana soe dijak-jak, itimbak. Meunyoe ureueng di Palestina ka jeuet. Watèe keuneuk jak u seumeujid keuneuk iktikaf. Watèe keuneuk jak u seumeujid keuneuk jak bak Jumat. Idong awak Israel bak pintoe seumeujid, itimbak. Na penjajah. Man bak Masjid Raya Baiturrahman ka hana awak dang itimbak. Sidroe awak Israel pun daleh. Sidroe awak Israel deh. Rumoh di sampéng seumeujid. Israel idong meunurah. Droe watèe Israel. Maka jangan salahkan yang lain. Semuanya ada padamu. Tanyoe hana alasan uroe nyoe. Tetapi udép nyoe Teungku hase tajak sidroe teuh. Mesti mengajak orang lain. Geutanyoe ka lheueh geupeureumpok lé Rasulullah dalam iman. Meureumpok geutanyoe karena Islam. Kita bersaudara karena persaudaraan yang ka lheueh geuciptakan lé Allah. Dalam Islam tidak ada perbedaan. Siapapun yang telah mengakui dirinya beriman, siapapun yang telah mengakuinya Islam, golongan manapun dirimu, suku apapun daripada keluarga besarmu, Islam menyatukan kita hanya untuk beribadah kepada Allah, biar mudah kita sama-sama masuk syurga. Pajan na pernah geupeubeda lé Rasulullah? Kiban kreueh kaum Khazraj dengan kaum Aus nyang na di Madinah. Tapi kehadiran Rasulullah bisa mendamaikan dua suku besar. Kemerdekaan yang sebenarnya adalah kemerdekaan yang di dalam kehidupan tidak ada perbedaan. Makanya geukheun dalam Islam, tanyoe ureueng Islam ureueng nyang merdeka, sigohlom merdeka. Itanyoe han tatem muprang dengan siapa saja kecuali mereka ingin menghancurkan agama. Peue ka ujeuen lom? Ka hana merdeka lom. Nyoe beuna ju ubong keudeh, ci meuripée-ripée péng peudam deh. Ha. 77 thon ka merdeka nyan gohlom na ubong. Iban cara. Ha? Ha. Nyoe ci pike ju ramé-ramé kan, tapeudam ju deh. Ha, bèk mengganggu-ganggu lé, ya. Ha, buka ujeuen, ka beureh. Ha, kai pirang. Ha, ya Allah, bèk ilèe neubeutreun satreun kan. Nyang teungoh tapeugah merdeka, nyang ka habéh geudeungoe. Ka. Enak ka buka. Ka hana roti. Rawah. Nyang na teuingat merdeka, merdeka. Di saat Rasulullah jameun ban tamong Madinah. Karena di Arab baroe jih mulia itu antar suku. Di mana-mana orang Arab, mereka menanyakan, "Kamu itu min ayyi bani? Kamu itu anak siapa?" Meusoe-soe ureueng teuhoreumat. Nyan sigohlom trok Rasulullah bak masa jahiliyah lagèe. Nyan geutanyoe jameun geutanyoe trok-trok ureueng. Nyan ureueng awai-awai. Pat gampông keu ikah nyan? Di Pulan. Pane keurabeuk kah? Kana beuet, keurabeuet. Keurabeuet pane kah? Nyan maksud keurabeuet aneuk keuturonan soe kah? Tak indatu kah? Ka tapeugah pulan. Nyan ureuëng jameun geuteusoe. Berarti Aceh na siat nyan. Jameun na, tapi di dudoe ata nyan gadôh. Geupeugadôh ata nyan dudoe. Artinya kehormatan ada di saat kamu mau mengamalkan agama. Watée Rasulullah neuhijrah, Muhajirin dengan Ansar, kekuatan iman dan Islamlah untuk menyatukan semuanya. Al-Islamu kal jasadil wahid. Islam bagaikan satu tubuh. Na ureuëng teumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, bagaimana gambaran orang-orang mukmin itu? Bagaimana pendapatmu, ya Rasulullah? Bagaimana gambaran terhadap persaudaraan yang ada dalam Islam?" Maka jeuet sabe-sabe Islam di tanyoe hana musôh. Karena kupeugah jameun teubuet-buet awai. Asyaddu aduwakum nafsukum. Musuh terbesar dalam hidupmu bukan orang lain, tapi kita sendirilah yang telah memusuhi diri sendiri. Awak di dalam nyang tukang peupake geutanyoe. Cemburu sosial macam-macam lah. Nyoe tanyoe hana tenang dalam nanggroe merdeka karena kecemburuan nyoe selalu ada. Dengan istilah macam-macam tu. Dengan alasan apapun. Sosial kehidupan tidak nampak dalam persamaan. Na teungku bideueng-bideueng sosial, tapi awaknyan bèk ilèe tapeugah ini pun sosial droe keu geutanyoe meukeudroe tah. Itanyoe watèe takalon kantô dinas sosial nyan nyang phon tanyoe nyang kantô bibi bantuan. Tanyoe hanjeuet bantu-bantu gob. Awak cok-cok bantuan tu. Artinya dalam semua negara ada unsur-unsur yang menjaga semuanya untuk lancarnya satu aturan dalam negara. Tetapi ata nyoe hana berjalan, kenapa? Karena masih banyak permusuhan dalam kehidupan manusia. Ci sama-sama geutanyoe tatrot. Karena tugaih geutanyoe meunyo tanyoe ureuëng Islam, berarti tanyoe ureuëng merdeka. Bèk na syedara geutanyoe nyang udeb dalam seungsara. Karena penjajahan, kemiskinan tidak boleh ada. Ka meunan jameun geupeugah lé Pak Soekarno. Almarhum, Allahummaghfirlahu warhamhu. Pun khe meunyoe meunoe. Jeuet lah nyang ureuëng Islam. Nyata nyan sabe-sabe terbaca. Penjajahan mesti dihapus di atas permukaan dunia. Tak boleh ada. Andai kata geutanyoe sama-sama tapeugah droe ureuëng merdeka, ci peumerdeka syedara tanyoe. Aneuk yatim lam gampông gohlom merdeka udeb ih, sehingga dia masih terjebak dengan kejahatan, bermacam kejahatan. Ureuëng gasien dalam gampông, artinya ureuëng-ureuëng nyang gasien nyang na dalam gampông, syedara-syedara tanyoe nyang Islam nyang na dalam dusun-dusun, nyang na dalam daerah-daerah tertinggal, mereka belum merasakan apa sebenarnya yang dikatakan dengan kemenangan dan kemerdekaan. Meunyo tanyoe memang ka merdeka, ci galang kekuatan, merdekakan hidup mereka. Kalau mereka tak merdeka, kita juga tidak diizinkan merasakan kemerdekaan. Nan tukon hana bahagia-bahagia udeb, ureuëng menderita dui palang piak gampông. Allah adil. Engkau membiarkan mereka menderita, maka Aku balaskan engkau dalam penderitaan. Kaya, tanyoe meulimpah kaya, hi geutanyoe ureuëng bahagia, tapi kitalah orang paling sengsara. Makna jih peue? Tanyoe péng ka na. Kekayaan teuna, singoh beungoh na peue pajoh. Bahkan 2 thon ukeue gohlom habéh tapajoh. Adak han tateumita lé, insya Allah, meunyo hana sapeue-sapeue, sép tapajoh. Tapi, ét malam nyoe geutanyoe gohlom trok keuyakinan nyang bahwa itu titipan Allah semata-mata. Na ureuëng kôb kaya ka, ka kaya geuh nyan, tapi geumita péng luar biasa. Poh 4 malam mantong geutelepon, ét na ka kaba. Geutanyoe nyang gasien-gasien 17 boh lumpoe ka poh 4 malam. Lheueh geuh toh iek ka geutanyoe. Igat nyan geupeutheun iek, bak geupreh telepon. Pat iduek merdeka teuma. Nyan maséng-maséng peurasaan nyan ngu. Artinya, laén ureuëng laén keujadian. Mandum tanyoe na tarasakan, artinya beda-beda keujadian. Meuteun lé ureueng inong, nyan gaya nyan lakoe ka hana iwoe lom malam, nyan hana merdeka udép geuh. Taat telepon na ka trok nyan. Ho lé ka neuwoe nyan. Ka lheueh geupeugah lakoe, "Ka lheueh na kujak taho nyang teungoh kuwoe, mana trok-trok goe." Kadang ka imin lé geunteun. Han teungoh geuh, berarti hana merdeka jiwa geuh. Peugah han geupulang bak Allah Taala ju keudeh. "Ya Allah, meunyoe lakoe lôn neupuwoe, meunyoe lakoe gob jok jih." Ha, beda keu nan iboh. Musibah aja. Berarti lé geutanyoe mantong meumasalah dengan kehidupan teuh. Gohlom merdeka jiwa teuh. Kita masih takut dengan kehilangan. Padahal ata nyan ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, ketenangan droe keuh di saat ka pulang ketenangan nyan bak lôn. Fawwid amrika ilallah, innallaha basiran alima. Serahkan segala sesuatu. Fatawakkal alallah in kuntum mu'minin. Kalau kamu beriman, serahkan semuanya padaku. Biarlah aku yang mengaturnya. Watée geuatô lé Allah, gohlom teuntée pengaturan nyan sesuai dengan nafsu geutanyoe. Yang jelas, nafsu selalu saja dia mengajak sekutu-kutunya, dia akan mengajak sekutu-sekutunya untuk melawan Allah. Nafsu nyan na bak geutanyoe syara meutuah. Maka Nabi neujaweueb, "Taral mu'minun, engkau kalau ingin melihat kemerdekaan yang ada dalam Islam." Karena misi Rasulullah memerdekakan umat. Nabi hana geujajah umat. Kedatangan Islam bukan untuk menjajah, tetapi merekalah yang mengatakan, "Kita ini penjajah, kita ini teroris," dan lain sebagainya. Kehidupan mereka merasa terteror, tapi pajan ureueng Islam geuteror-teror gob? Awaknyan lah yang teror-teror geutanyoe. Dengan segala macam cara yang na bak awaknyan. Pajan ureueng Islam na geupeugét ancaman? Bahkan ureueng Islam terlalu banyak diam. Kenapa? Karena kita beriman kepada Allah. Kadang-kadang terlalu banyak diam juga salah. Lawan juga salah. Tapulang mantong bak Allah. Bak Allah Taala nyang cok keusimpulan. Ha, nyoe kan ka lheueh tangieng lam padum-padum uroe nyoe kan. Ha, kejahatan, kezaliman yang dijaga dengan segala macam cara. Kalau Allah telah mengkehendaki, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Sejauh manapun kejahatan berlari, tetap pada suatu hari akan bertemu dengan kebenaran, karena kebenaran itu milik Allah. Meureumpok katanya. Enak iblis. Iblis ahli dalam kejahatan, tapi ujong donya tengok geuteumé lé Malik Maut, geuseupôt bak bak thon. Hana peue meusom. Ayat Al-Quran telah menjawab. Artinya, peue artinya? Nabi neupeugah, "Trok lôn, lôn peumeurdeka droen, bèk tudoh lôn, lôn jajah. Sebenarnya kalian telah menjajah diri kalian sendiri. Kebodohan yang ada bersamamu telah menghancurkan misimu yang sebenarnya." Geupeumeurdeka lé Rasulullah daripada kejahatan i'tikeuet. Geupeumeurdeka lé Rasulullah daripada kejahatan pola pikir nyang geukheun jahiliyah, jahé dengan segala masalah. Neupeumeurdeka lé Rasulullah dalam bideueng keumiskinan. Neuputuri iman, neuputuri Islam. Akhirnya orang sadar yang bahwa kekayaan yang sebenarnya didapati oleh orang-orang yang merdeka jiwanya daripada kepingin mendapati harta dunia. Kaya yang sebenarnya di saat kita bisa menghadirkan Allah dalam setiap masa. "Wal asri innal insana lafi khusri." Terkadang-kadang penjajahan kita tidak merasakan, kita sedang terjajah. Musuh terbesar dalam udép geutanyoe adalah waktu. Al-waktu kasayf, neupeugah dalam bahasa Arab. Waktu itu bagaikan pedang. Kalau kamu tidak mengguntingnya, maka dia akan menghancurkanmu. Watée abéh ijak keudroe bacut-bacut. Sehingga Allah Taala neumeusumpah, "Wal asri." Gata ureuëng meuiman. Gata hamba nyang lôn jok iman, lôn jok Islam. Wal asri. Jangan kalian biarkan kalian akan dihancurkan oleh masa yang ada bersama kalian. Karena masa uroe nyoe teungku hana lé singoh. Tugas geutanyoe dalam dunia nyoe bukan menciptakan kita yang terbaik daripada yang ada. Tak perlu, karena hana mungkin. Geutanyoe taneuk peugét droe teuh ureuëng nyang terbaik daripada yang ada, jeuet? Han, karena yang terbaik hanya satu yang ada. Soe yang terbaik? Baginda Muhammad, hana dua. Nyoe bèk sampai bèk salah tadeungoe. Allah nyang peugah, yang terbaik adalah Muhammad. Man nabi-nabi laén bagi baik, tetap penuh dengan kebaikan, tetap sempurna dengan dirinya, dengan kerasulannya. Tapi ini adalah nilai daripada Allah. Cuma peue teuma tugaih geutanyoe, tugaih geutanyoe cukup jadikan dirimu itu lebih baik daripada kemarin. Itu sudah lebih baik. Untuk peugöt droe nyang terbaik hana payah. Sép, 'et uroe nyoe leubeh göt daripada baroe ka jeuet. Dan ilée geutanyoe, uroe nyoe leubeh göt daripada baroe, singoh gohlom teuntèe göt lagèe uroe nyoe. Nyan 'et nan ék tacok keusimpulan ka merdeka geutanyoe. Tanyoe hana dikejar-kejar lé masalah. Tanyoe hana dikejar-kejar lé musoh droe keudroe teuh. Maka Nabi neukheun, "Taral mu'minun." Kalau kamu ingin melihat orang mukmin yang telah merdeka pikiran, yang telah merdeka kehidupannya dengan sebab mau menerima Islam, dengan sebab keadilan yang ada dalam Islam, akhirnya kemerdekaan yang sebenarnya hadir dalam kehidupan mereka. Bagaimana gambarannya, ya Rasulullah? Dalam hal kasih sayang, dalam hal percintaan antar sesama Islam, dalam hal gaséh-meugaséh antar sesama Islam, maka nyan ata nyan Nabi neupeugah, "Kamasalil jasadi," bagaikan satu tubuh, "idza istaka adwan," apabila sakitlah satu anggota, "tada'a lahu sairal jasad," maka merintihlah semua anggota. Meunan teungku ureuëng Islam. Nyoe keuh nyoe persatuan nyang ka lheueh neupeugöt lé Rasulullah. Tugaih seunoe ho uroe nyoe, hai teurimong seunoe ho uroe nyoe jameun teujak u Aceh. Karena beungéh nyang kesatuan nyang na bak ureuëng Islam, keuneulheueh buet dia menciptakan perpecahan. Peue ciptakan perpecahan, ya peugah. Ha, ijak bak sagoe jih, nyoe lagèe nyoe nyang beutôi. Ijak bak sagoe jih, nyoe lagèe nyoe beutôi. Ijak bak sagoe jih, meudeh nyang beutôi. Watèe ureuëng ka meukelompok-kelompok, akhirnya orang sudah tidak peduli lagi dengan kelompok yang lain. Meujiprang treuk lheueh nyan, watèe kalon indatu geutanyoe ka peucah beulah, tapi mantong lam Islam mandum. Tetapi perbedaan telah dia ciptakan. Dia menciptakan perbedaan antar sesama ureuëng Aceh. Keuneulheueh buet, watèe ureuëng Aceh diprang dalam saboh daerah, daerah laén han geutem treun. Pakon? Nyan awaknyan hana saba ngon geutanyoe. Nyoe nyang teujadi bak geutanyoe teungku, nyoe keuh nyoe fitnah. Peugah meunoe, peugah meudeh, tanyoe ureuëng Islam beusadar. Tanyoe rakyat beumuphom, kita sedang dikotak-kotakkan. Meusé lôn ka kumpake ngon droeneuh. Ibeudôh ureuëng laén ipoh lôn. Droeneuh hana beudôh niat bantu lôn. Paléng-paléng neukheun, "Keumah kah?" Pakon, memang ka lheueh teumpake, ka lheueh teumeudawa. Tapi coba kalau seandainya kita masih senyawa, mantong jasad nyang saboh, ureuëng Islam saboh tuboh, saboh nyawa. Nabi peugah, sidroe sakét, maka semua anggota tubuh akan merasakan sakit. Bagaimana mereka merasakan? Bisahar. Nyang sakét punggong gara-gara itimoh teumeun, nyan mata teungku ipék-pék bleuet sakét. Padahai punggong nyang sakét, ék sakét han teungeut dai. Padahai ék pane na sakét. Na sakét ék. Kiban lé bahasa inong teuka salah lom. Nyang sakét pu ék pu punggong lé. Nyang lé ureuëng hok na ya. Keda ék pu itu. Berarti jeuet mé rumoh sakét ék. Jeuet taimpu. Nyan bahasa lagèe meunan-meunan ku. Nyan nyang teuka di teuh, geukheun deungon bahasa majazi. Meunyoe teukeudi tapeugah meudeh-meudeh that, hai dong deungoe sigoe, salah-salah rudah babah beuteuet. Ya ureuëng tanyong bak geutanyoe, ho keunan ya? Keunan tagun bu. Kiban ka tagun bu dah ka peugah ibu. Wa tagun bu hai bangai hai. Kan ka bangai-bangai droe ka pukhom keunan nyoe ndre. Kan beutôi dia tapeugah kan? Ho keunan ya? Keunan tagun bu, itanyong lé ureuëng. Bu ka tagun ka, kan bre. Nyang ka lama keuneuk deuk aja. Meunyoe tapeugah ya ubé buet pih siap deh. Ho keuneuk jak? Keuneuk tagun beureuh, bèk ulok, ho keuneuk jak? Ulok ikheun. Tapeugah lagèe na ikheun ulok, tapeugah tagun bui peungai-peungai. Nyang beutôi bagi bai. Nyang keu terkadang-kadang ada bahasa hana indah nyang tapeugah dengan hakikat bahasanya. Peugah-peugah. Teungoh kurah. Nyang ka meunan tho ureueng lam WC kan. Peugah-peugah, buka plai-plai ié. Na lé-lé kok. Ane na teungoh kurah. Na beutôi bahasa. Hai beutôi seuleupék. Tarah ék nyang mantong meuleukab ngon bungong. Meunyoe ék nyang geubuk ka itreun nyoe. Nyang geukheun rah ék kan kuat jih pasal tima kan. Ong lé meutat tujoh terus sampai tiga bunga. Nyang geukheun rah ék. Tapi meunyoe teuh buka-buka, dan kurah punggong. Hai bèk kurah aja. Kurah aja ikheun, dia peugah rah punggong kurah aja. Ada brok babah ke, peugah rah ék hana brok. Nyoe ata lagèe-lagèe nyoe. Nyan teumasok golom merdeka pikiran. Ya, nyan golom merdeka daripada pola pikir. Ha, itanyoe ureueng nyang ka merdeka, seubeutôi jih aman-aman mantong. I Nabi neupeugah, saboh tuboh sakét, maka sakét. Saboh anggota sakét, mandum agat anggota akan dimenjaga dan mandum anggota merasa tidak nyaman dalam seketika. Nyan ban, nyan ban ureueng Islam. Maka dalam hal nyoe, dalam perkara nyoe, tanyoe tacuba maknai syedara meutuah. Hakikat daripada kemerdekaan, di saat kita bisa mencintai Allah dan Rasul-Nya Allah, kita bisa mencintai apa yang dicintai oleh Allah, dan kita bisa mencintai dengan sepenuh hati apa yang telah dicintai oleh Rasulullah. Di saat itulah kamu itu merdeka. Bisa mencintai Allah. Waltizam bi awamirillah wa nawahi wa naha fi ma naha. Kita bisa menjunjung tinggi perintah Allah dengan sepenuh hati. Aman nyoe. Hana tertekan. Awak keunan ya, kuna beuet, soyu. Geuyue lé Allah. Mang kajak keudeh? Hana, kajak kah. Mana jatah kah anda bagi? Hana peue kacau kah, lôn ka merdeka. Watèe iwoe jih, dia pih hana lakèe bahagian. Maka kita cukup dengan apa yang telah diberikan oleh Allah. Itu namanya kemerdekaan. Meunyoe lagèe nyoe cara taseumike mandum nyoe, beuet-beuet laju, deungoe-deungoe laju, tapi akai geuthon tu. Ha, nyan ka ku yakin meunan ju. Nyoe treuk kana haba teuh meulikot, kiban lé geupeugah lé Abiya malam baroe. Hai kan kiban bèk geupeugah kana kitab ikeue geuh. Mai tengok kiban, hai tengok kiban tu. Dang-dang merdeka. Bèklah meunan. Tacuba tapaksakan, tatekan droe dilèe. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Kalau kamu ingin merdekakan, ingin merdeka daripada neraka, merdekakan dirimu dulu daripada permusuhan yang ada. Musuh Allah adalah syaitan. Syaitan menampakkan semuanya. Akhirnya kita terjebak dengan kebodohan, dengan permainan syaitan. Meunyoe tapeugah dalam sejarah Rasulullah jameun neupeugét peperangan, trok Nabi geupeugét peperangan, geuprang ekonomi kafir. Saidina Umar telah menyerang ekonominya kafir. Ngon geupeugét Baitul Mal, akhirnya kafir jatuh miskin. Neusambong lé Saidina Utsman. Watèe neusambong lé Saidina Utsman, hancurnya ekonomi Yahudi. Maka sekarang mereka balas dendam. Jadi, peugét geutanyoe i kotak meunoe, i kotak meudeh nyoe hana sapeulaku teuh lé deh. Itanyoe nèk tanyoe pih ka lheueh jajah. Itanyoe nyang beutôi hana lé soe keubah. Watèe taneuk udép lé geutanyoe uroe nyoe hana tamong peugah pih. Nyoe mungkin awal daripada kebangkitan. Taci mulai ju bacut-bacut. Meunyoe dub-dub noe na rata sagoe, rata teumpat, ka selesai masalah. Ka merdeka nyoe. Meunyoe ureueng ka geujak u seumeujid tiep uroe Jumat, hana lé awak Israel u pintoe seumeujid. Geutujan jujak keudroe geuh. Dan ka geujeuet duek lam seumeujid treb-treb. Geupujoe droe bak Allah, geumeuratéb, geubeuzikir. Karena kita yakin rezeki kita tidak akan pernah ke mana. Takdir kita tak akan tertukar dengan orang lain. Jatah bahagian kita telah ditentukan oleh Allah. Kenapa kita masih mencari yang lain? Meunyoe lagèe nyan keujadian kana bak geutanyoe, kôb aman udép tanyoe. Nyan hana dawa-dawa lé. Ijok lé ureuëng seubahagian, dubnoe ijok, tateurimong. Sabab hana keujadian bak geutanyoe dubnan hana dalam keuputusan Allah. Itanyong lé ureuëng, padum ijok ikah? Dubnoe. Nyan, ka nyan, kai beungoh kah? Tateurimong nyan. Até ikheun peungeut nyan, tatanyong balek. Meunyoe ikheun lé até tanyoe, alhamdulillah, nyoe nyang geujok lé Allah Taala bak lôn meulalu jih. Hai, bék ka peusaléh-saléh droe keuh hék keu keureuja. Nyang ijok keu kah ka gai boh ambil uk ka. Nyang kubé buet tujoh boh limpéng teuk sajan jih tajatah kah. Teungeut teuh bak taéh. Teungeut ka merdeka. Tanyoe ureuëng Islam hana peugah-peugah gob brok akai. Kok aman udeb teuh? Oh, meunyo lagée nyan cara tamudeb, habéh meukleueb ureuëng tu. Meunyo lagée nyan tapeugah meukleueb, meukleueb teuk masa Rasulullah. Meukleueb teuk masa sahabat. Karena ureuëng nyan hana geukarat ngon donya, nyang geukarat akhirat, selesailah kehidupan. Meunyo geutanyoe mantong na permusuhan dalam kehidupan, nyan tetap setiap saat tidak ada ketenangan. Aulia-aulia la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, karena mereka telah merdeka daripada dunia, akhirnya mereka bahagia menuju dalam dunia tanpa ada rasa ketakutan, tanpa ada rasa kesengsaraan, tanpa ada rasa kecemasan, karena para aulia tahu hidup yang sebenarnya tidak ada di dunia. Penjajahan, peperangan pat, inoe lam donya. Tapi meunyo tanyoe hana tamudeb lé lam donya, uduek taduek lam donya, tamuprang lé geutanyoe tapeutheun iman, tamuprang ngon Iblih, bék sampai jak cok iman taté maté, maka cok pakaian Iblih, jangan ambil semuanya. Ambillah seukuran bekal geutanyoe ibadat, nyan geuizin di Allah. Tapi meunyo tacok berlebihan, hi pakaian syaitan lagée tapeugah bunoe, maka kita akan segera hancur dalam kehidupan. Oleh karena nyan, bandum geutanyoe nyang berhadir bak malam nyoe, tacoba pahami sedikit demi sedikit. Nek tanyoe ka lheueh geumuprang awai nyang geulawan musoh Islam. Musoh Islam na zahir, na batin. Artinya, na musoh secara nyata, na musoh yang tidak terlihat dengan kasat mata. Cara prang musoh Islam yang menyerang Islam secara nyata, maka caranya dengan memperkuat senjata. Senjata tidak akan pernah berguna kalau seandainya keberanian tidak ada di dalam dada. Kenapa tak berani? Karena musuh di dalam hati telah membelenggu jiwamu sehingga engkau takut dengan musuh yang nyata. Meunyo taneuk mulai, mulai dari dalam ilée. Baca istighfar, bagaimana kiat dan kaifiat untuk menghancurkan musuh yang na dalam, yang tersembunyi di dalam jiwa. Perbanyakkan istighfar. Perbanyakkan bersalawat. Saling memaafkan antar sesama umat. Jangan ada dendam kesumat di dalam dada. Saling percaya antar sesama manusia. Jangan pernah kita mencaci maki di saat kita tidak sejalan dengan hati kita. Bék na dendam-dendam nunggu. Biasa-biasa mantong. Udeb nyoe teungku seubeutôi jih mangat, udeb nyoe seubeutôi jih teunang. Bék tajak mé-mé lé geutanyoe keujadian nyang tanyoe rasakan nyan sehingga tajak tanam dalam jiwa. Jangan engkau bawa rasa tak tenang, puas hatimu itu sampai ke alam barzahmu. Udeb tanyoe teungku inoe dalam donya, nyang keujeuet até maté masalah peurasaan donya bék lé tamé keu dalam kubu. Kubah inoe ju keudeh. Bak kayée nyang keu lheueh takoh, itimoh, imuboh lom. Hana dam keu parang, hana beungéh keu ureuëng koh. Idéh bilang lagée biasa, sabab ukeue mantong na. Idéh ka mantong na Allah Taala sajan deh. Masalah jatuh bangun dalam dunia nyoe biasa. Kalau kita ingin bangkit, bangkitkan dulu keinginan. Nyoe mantong dalam bah hijrah. Tanyoe mantong bah dalam bah merdeka. Peumerdeka jiwa droe dilée, óh lheueh nyan baru tapeumerdeka jiwa keluarga. Bagaimana cara memerdekakan diri dan mereka? Maka tidak ada jalan lain kecuali hanya dengan ilmu agama. Apapun yang namanya ilmu fardhu ain, jangan kita tinggalkan untuk memahaminya. Nyang beuet cara meutuah. Nyoe tanyoe tabeuet inoe, nyoe tabeuet di sinoe. Ha, nyoe tanyoe beuet-beuet umum. Nyang teupeugah-peugah, nyang tagambarkan, peu keu lôn seumeubeuet ataupun keu seumeubeuet lé ureuëng laén, seumeubeuet lé gurée-gurée geutanyoe. lé ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe. Teutap nyang geuarahkan, artinya geuprang keubodohan, keuyakinan geutanyoe nyang ka awai teutanam, kita merasa ilmu agama ini tak terlalu penting. Asai ka tatu'oh seumayang tapike ka jeuet. Memang tatu'oh teungku seumayang, tatu'oh hadap kiblat. Tetapi kejadian hakikat inti salat kita belum memahaminya. Nyan beugét, karena geutanyoe hana mengerti bagaimana yang dimaksudkan dengan ilmu syar'i yang sebenarnya. Maka untuk neubeuet, na watée teungku tabeuet lé geutanyoe, nyoe nyang teupeugah-peugah nyoe. Watée meureumpok ureuëng droe ngon lôn, ilôn lôn peugah sagai. Lôn pakat, sira lôn pakat droe keudroe lôn. Peue tapakat? Mari sama-sama lé geutanyoe taék beuet, tameurunoe, tapeulaku nyoe, sampai lé geutanyoe taturi nyang sebenarnya hakikat kehadiran geutanyoe dalam dunia. Tanyoe merdeka, Teungku. Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam. Merdeka kita. Tetapi kenapa kita merasakan tak merdeka? Kemerdekaan tidak pernah kita rasakan karena jiwa geutanyoe mantong dimusuhi oleh syaitan. Tanyoe gohlom bisa takontrol droe-droe. Bebaskan diri geutanyoe daripada dosa, itulah penjajah yang sebenarnya. Nyang teuh nyang jajah geutanyoe nyang kubé buet. Iblih, syaitan, nafsu, kehidupan. Maka óh teuta-ék-ék beuet lagée nyoe kan, nyoe teunang tanyoe kan. Merdeka tanyoe siat kan. Hai dari jam 9.30 bunoe. Nyoe ka jam poh 11 lewat. Kan hi ju merdeka teuh siat. Ka jeuet. That treuk tajajah ju lah. Hana padang nyoe, tuka bendera ju lah. Nyoe di teungoh tapeugah lagée meunoe nyoe ka apa? Nyoe lagée droen peugah lagée nyoe ka bereh. Nyoe kuwoe nyoe kupeugah Quran singoh beungoh kupiôh. Beh. Ha, kubuka Quran teuh beh. Beh. Ha, seumayang Isya mantong. Woe inoe seumayang Isya, lheueh seumayang Isya, kada seumayang nyang ka tinggai awai, ata nyang ka ipeungeut-peungeut lé Iblih, peupah nyoe lé. Kada seumayang nyang ka tinggai, óh lheueh nyan kada puasa nyang ka tinggai. Teukeudi lé geutanyoe tajak cok Quran tabeuet seumayang dum gohlom takada. Nyan teungku ayat Quran nyan keuh tukang lawan geutanyoe. Bagaimana peugah ya? "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfungsi bagi manusia yang masih punya dosa yang melekat di dalam jiwa. Hana yum Quran ku bak geutanyoe. Barangkapeue jeuet tabeuet ayat Quran, barangkaban jeuet geupeugah, teutap karena até gohlom merdeka, han tatem teumike geutanyoe ngon asoe Quran yang sebenarnya. Maka perhatikanlah tugas kita. Hargai perjuangan Rasulullah. Hargai perjuangan para sahabat. Pejuang-pejuang yang telah menyelamatkan agama, maka kirimlah doa. Bék tanikmati kemerdekaan dengan hura-hura. Meunyoe andai kata ngon na merdeka, tateurimong merdeka nyoe ngon kibot. Tateurimong merdeka dengan kebebasan, ngon hura-hura. Terserahlah dengan alasan apapun. Hiburan masyarakat. Kok bisa geutanyoe menghiburkan diri dengan dosa? Hanjeuet, ya hanjeuet-hanjeuet pih. Meunyoe geutanyoe terhibur dengan dosa, berarti lé geutanyoe gohlom leluasa bergerak. Syaitan masih menyertai geutanyoe. Aci coba tamaknai. Padum reutôh ribée droe jutaan orang syuhada daripada semua suku, mereka mengorbankan semuanya demi harapan biarlah mereka yang terjajah kehidupannya, sanak keluarga, anak cucunya jangan dirasakan. Ah, watée ka merdeka teungku ka ngon hura-hura. Peugét piasan macam-macam, ka meunoe, ka meudih, ka meubalut-balut, peugah hiburan. Kiban teungku, ék jeuet meunan? Han jeuet, karena hakikat kemerdekaan di saat engkau mampu bisa mencintai Allah dan Rasul sepenuh jiwa, dan engkau siang dan malam bisa menegakkan makarimal akhlak. Tegakkan makarimal akhlak, mengikuti jejak Rasulullah. Saat itulah kapan kita merdeka. Di saat mencintai Allah, mampu menegakkan aturan Allah, mampu mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah, dan engkau tidak akan pernah mau meninggalkan untuk tidak terikat dengan makarimal akhlak. Tanyoe uroe ngon malam nyang tapeuhi-peuhi droe teuh deungon keuhidupan Rasulullah. Di saat tanyoe peubuet barang kapeue, tanyoe hadir dalam até, meunyoe lagée nyoe kupeubuet, Rasulullah ék geuteurimong lôn? Meunyo lagèe nyoe lôn peubuet, meunyo na Nabi mantong ék geutueng lôn, ék geuprotes udép lôn, ék neupeugah lé Nabi jeuet meunan ataupun han jeuet. Meunyo teukeudi tanyoe ka hadir ata nyan, artinya ka na rasa malèe. Nyoe meu'ah cakap beuh. Nyoe tanyoe seulama taék beuet kan, barokon sigohlom taék beuet batat teuh. Hantang ureueng nyoe mantong sibatat. Tapi ka meurhé meucue. Takui yue. Meunyo barokon nyan na uroe-uroe, teuh paih-paih, teuh hana-hana paih ulèe, teuh tajeuet sôk luweue lewat. Bukon lewat teuôt dua teuh. Deuh teuôt. Tapi lewat nyoe tajeuet lé. Thot tham bak geutanyoe. Hana tham. Barokon dum ureueng tham tapeureumeun dah. Na ureueng kheun hai bèk ka sôk luweue puntông, geuhi sangkila ka peugah droe. Kan ka sôk luweue nyang panyang bacut. Hai, urusan kah. Kan ka sôk luweue panyang bacut meunyo rubah Honda kan, bèk teuplueng teuôt keuh. Na teuplueng teuôt kah? Ka sôk. Lawét nyoe teungku, watèe tateubiet i rumoh kan, taneuk cok Honda tateubiet i rumoh, meunyo lam rumoh teuh puntông luweue, hana peue-peue hana saweue. Lam kama puntông, hana peue-peue sabab sidroe teuh. Tapi paih tateubiet, ban tangieng luweue puntông, nyan saho han tajeuet jak. Taneuk teubiet malèe até teuh. Hana payah isurak lé ureueng. Ithèe lé jiwa teuh han tajeuet. Pakon? Karena ka na rasa malèe. Rasa malèe, soe tukang peumalèe geutanyoe? Tanyoe iseumalèe lé limè. Meunyo lagèe nyoe akai kuikée rugoe ku abeuet. Hana payah ikheun gob. Artinya geutanyoe ka sadar, meunyo barokon até hana até tatinggai seumayang tinggai ju. Tapi lé bak nyoe ka meupikiran teuh, nyang karab merdeka anggô, bèk lé neuyue jajah droeneuh. Ka meuhi tanyoe keuneuk merdeka, barokon hana susah tapi até tinggai seumayang. Lé bak nyoe ka susah teuh. Lheueh taseumayang, teuingat teuh. Peue kubeudôh kukaza meudua rakaat. Alah that treuk mantong. Berarti gohlom talawan peunjajah. Nyoe jaga teungoh keuneuk sigoe ngon tahajud. Nyoe, cok uroe singoh. Hana teungku tahajud uroe, jih tahajud nyan malam. Ha, bèk reuncana seumayang tahajud uroe. Nyan lagèe ureueng preh Lailatul Qadar uroe. Hana Lailatul Qadar uroe, malam jih Lailatul Qadar. Nan mantong Lailatul Qadar, malam Qadar, kon uroe. Nyan ata nyan taci coba pahami sedikit demi sedikit, insya Allah kita pasti akan mampu menjalani dengan bantuan Allah. Maka maknailah kemerdekaan ini dengan memenangkan perasaan, jiwa, raga daripada tipuan setan, penjajahan setan. Semoga kita diberikan kekuatan, galangkan kekuatan, galangkan persatuan, bebaskan rasa iri dengki, karena itu adalah musuh yang nyata dalam kehidupan. Meunyoe nyoe gohlom até tapeugadôh, berarti lé geutanyoe tinggai tapreh pajan reuloh nyang seubeunarnya. Bèk syedara meutuwah, udép lam donya nyoe kon tajak jeumput untuk menjadi penghuni neraka. Sigoe treuk taulang, kita ini sebenarnya makhluk syurga. Kita dilahirkan di syurga sana. Artinya, nek tanyoe Nabi Adam, Siti Hawa, Allah Taala ciptakan di syurga. Di dalam tuboh geutanyoe na darah Nabi Adam. Di dalam tuboh tanyoe na darah Siti Hawa. Karena darah itu akan terus mengalir. Berarti kita ini adalah bahagian daripada syurga. Kita hadir ke dunia hanya untuk menjalani tugas semata-mata dan menjaga apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Setelah kita berpindah daripada dunia, tak lama kita tinggal di alam barzakh, selanjutnya kita akan berada di mahsyar kelak. Di saat itulah syurga dan neraka akan Allah Taala tampakkan. Tanyoe nyoe cucu Nabi Adam, kita akan kembali ke mana? Kalau benar kita cucu Nabi Adam, maka kembalilah ke syurga. Kiban cara tawoe lam syurga, ma biya, seutôt jejak Nabi Adam. Kiban cara taseutôt jejak Nabi Adam, sering-seringlah kita membaca. Dan cobalah untuk memahami maknanya. Pajan teuma tapahami makna, malam Selasa insya Allah Taala gurèe tanyoe akan geupeumuphom tanyoe bacut-bacut. Meunyoe teukeudi neuék beuet, masalah puasa, masalah seumayang, masalah qiraah, masalah makhraj, masalah nyoe, masalah jih. Nyan na beuet teungku i balèe lagèe nyang ka tateupeue. Nyoe tanyoe nyoe beuet umum. Tugas lôn membangkitkan, putra nan membangkitkan keyakinan, mengajak, menyeru untuk terus memahami agama Allah. Ha, meunyoe teukeudi tabeuet, tabaca meuseue kitab, bacut-bacut, bacut-bacut, kadang-kadang han trok teuh. Han trok teuh keunan. Ilôn tugaih pakat. Nyoe lôn peugah-peugah nyoe teungoh pakat. Meunyoe ka pakat ngon jiwa neuh, neujak ék beuet. Na gurèe geutanyoe, gurèe Muzakir, nyang akan geubahas ata nyan bacut-bacut. Perbanyakkan membaca doa Nabi Allah Adam. Peue doa Nabi Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan lheueh seumayang meucam le-le. Deungon taduek-duek, baca. Dan tuléh ata nyan lam kama atau bak keureutah tatuléh, "Rabbana zalamna anfusana." Bak ulèe éh tatuléh. Watèe taneuk éh nyan tangieng lé keunan tiga. Watèe ka tangieng, walaupun hana tabaca deungon lidah, tapi akan dibaca lé perasaan. Karena geutanyoe ka tabaca. Oleh nyan hawa teubiet lé tinggai-tinggai seumayang pagi, baca doa Nabi Allah Ibrahim. "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ghfirli wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab." Nyan doa Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim memohon langsung bak Allah, "Ya Allah, jadikan saya dan keluarga saya orang yang menjaga salat." Beban nyoe, karena seumayang nyoe rayeuk. Karena seumayang nyoe adalah sesuatu yang dapat menjadi benteng daripada semua kejahatan yang ada. Meunyoe tanyoe taseumayang na, tapi kejahatan mantong tapeubuet, nyan kon salah seumayang. Tanyoe gohlom meisa menghadirkan sembahyang dalam hati. Sabab keinginan berbuat dosa, keinginan melawan, melakukan kemaksiatan kepada Allah, timbul awal mula dari hati. Meunyoe seumayang ka lheueh tamong lam até, nyan tanyoe sukar that untuk han terjebak lé deungon buet kejahatan. Bacut-bacut. Maka taci meurunoe cara khusyuk. Khusyuk nyan teungku ngon tateu'oh aturan, ngon tapahami bacaan. Nyan inan awal mula. Dang-dang trok geutanyoe, paleng kureueng watèe taingat bacaan, hana lé taingat keu donya, nyan ka mulai geutanyoe menjauhkan diri geutanyoe, paleng kureueng dalam seumayang, bèk lé teuingat that keu donya nyan. Nyan meunan. Neucuba ilèe. Ha, pelan-pelan, bacut-bacut, insya Allah. Dan bak malam Selasa nyoe, ha, neupeugah lé ketua, ha, tanyoe na gurèe, ya, ha, nyang trok dari gampông idéh, ha, geujak, ha, keunoe geujak peungon geutanyoe malam Selasa nyoe. Ha, Gurèe Muzakir Bayu ataupun Nabati Simpang Mamplam. Ha, gobnyan ureueng Bayu neubeuet awai Timudi, abang Leting daripada ureueng tuan. Ha, meunyo teukeudi hana salah lôn, meunyo hana salah, tapi meunyo teukeudi salah, ha, lôn lakèe meu'ah karena hana that ingat lôn lé dalam gambaran. Beliau itu salah satu dekat, ha, dengan, ha, Ayah Bulkaini. Ha, dekat. Aléh na langsung gurèe ataupun pakriban, nyan hana teuingat lôn. Uroe nyoe gobnyan neuseumeubeuet di Simpang Mamplam, ha, Bireuen, Kecamatan Simpang Mamplam, na dayah. Ha, dan beliau adalah orang yang menggalakkan pengajian ngopi sambil ngaji. Ha, omongan yang sering beliau bicarakan lawét nyoe di kedai kopi. Artinya, kita berbicara, ngomong dengan masalah ilmu agama. Meunyo di Simpang Mamplam, ha, bak kedai kopi Cantui, beliau adalah guru tetap. Ha, nyang neugerakkan beuet lagèe ala uroe nyoe. Ha. Man pakon ék sampai meutamah gurèe lam buleuen nyoe, ilôn pih nyoe barô kuteupeu. Mungkin rahmat merdeka. Rupanya buleuen nyoe lasa kon peuet goe lam sibuleuen, limong goe. Bonus hari kemerdekaan, meutamah lasa tiga. Sama dengan nyan keuh, ha, geutap meutamah droe gurèe. Man keu lasa keu buleuen ukeue nyoe. Ha, lheueh limong goe lom ho. Ha, tetapi nyoe ét malam lasa nyoe, ha, berarti, ha, meunyo teukeudi geuulang lom, roh meuulang dua boh giliran sidroe ureueng. Ha, maka neucuba untuk, ha, neuhôi, ha, siapa pun, karena laén geutanyoe, laén gurèe, laén cara geuarahkan. Ha, neupeugah bak ngon beuramé, tanyoe na jamé. Ha, bèk tapeudit, até malam lasa nyoe peuleubeh jai tajak. Nyang göt leueng tika-tika duek, apa nyang mungken. Ngahi bak Banda Aceh, nyang sigoe geujak. Ha, ngon geupeugah, "Gron awak nyoe idéh ko." Sabab nyang meugah-meugah idéh hana gron. Ha, bahkan di tapeugah-peugah gét beurokon ni, peukabeh lé ureueng pane mungken ka meunoe ka meudéh. Mungken, insya Allah. Ha, jadi tapakat ureuëng ngat ramé. Oleh nyan pengumuman selanjutnya, malam Sabtu nyoe tanyoe mandum tapeuramé u Masjid Raya Kebanggaan geutanyoe. Pengajian Tasafi dengan Abu Dimudi. Nah, malam Sabtu nyoe berarti ka trok beuet bulanan di Masjid Raya Baiturrahman. Nah, sebagaimana biasa, maka nyan bonus cit. Tabeudôh tajak menghadirkan majelis ilmu itu dapat mengkafaratkan kesalahan duduk pada tempat yang tidak ada ilmu sama sekali. Di malam Lahad nyoe gurée geutanyoe, gurée Muzakir malam Sabtu taék beuet keudeh u masjid. Ilôn pih meuhana halangan sapeue, sehat badan neubri lé Allah. Insya Allah dari jinoe lôn jak cit jak ék beuet. Karena ka pakat beuramé. Insya Allah. Oleh nyan, jumlah infak bak malam nyoe nyang kana nyoe pat 2.553.000 rupiah. Alhamdulillah, nyang kana 2.553.000 rupiah. Tapi hana tajok ilée nyoe mantong dit. Trok bak 5 juta tajok. Pajan tapeusapat lom Abiya uroe Jumat nyoe. Tameudoa uroe Jumat nyoe beuna meu-2 juta siteungoh treuk. Ha, tamé ina insya Allah. Nyang gohlom tareumpok ba, oh, nyang ka lheueh neujok malam nyoe, peue na teuma masalah. Ha, tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah. Ha, beubeureukat rezeki nyang na bak geutanyoe, tatamah lom. Ha, nyan uroe Jumat lheueh beuet treuk baru taseurah bak panitia, tajak ramé-ramé perwakilan. Ha, tajak saweue lom. Ha, uroe Jumat nyoe meunyo hana halangan sapeue, ilôn pih kadang kana lôn keunoe. Sabab malam Jumat meunyo hana salah lôn deungoe geupeugah lé Teungku Hasbi, pengajian di Grong-Grong. Ha, di Grong-Grong Pidie. Ha, dari Grong-Grong hana lé lôn woe jinie. Ha, langsong lôn sambong ju keunoe Banda, meunyo sehat geubri lé Allah. Ha, uroe Jumat beungoh kadang ataupun tuboh-tuboh kana teukeunong, uroe Jumat taék beuet ramé-ramé. Ha, taék beuet lom, malam Sabtu tajak ju keudeh. Ha, meunyo ka trok lagée tapeugah nyoe, taintat ju keudeh bak tu. Nyan sumbangan ala kadar daripada geutanyoe, sedikit bagi kita, bermakna bagi orang yang sedang dalam berduka. Kon materi yang bernilai, tetapi peduli yang sebenarnya yang teungoh tapeugalak dengan kehidupan geutanyoe lagée nyoe. Atas segala perhatian, lôn ucapkan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Di mana ada kejanggalan dalam penyampaian, mohon diperbanyak maaf. Teukeudi meunyo bit na kekurangan, ini adalah sesuatu yang mesti sama-sama taperbaiki, baik pribadi lôn tuan dan geutanyoe banmandum. Untuk malam nyoe, meuhana lé sapeue na, maka tapadai 'oh noe. Wallahu alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kertas. Amin. Na pertanyaan, hana kah? Amin, hana aman berarti. Ha, ka merdeka, hana le that lé teumanyong. Ha, berarti nyoe tapadai 'oh noe. Ha, di atas kehadiran, semoga Allah Taala memberkati perjalanan. Andai kata meunyoe neuwoe, neuingat bacut-bacut, nyang gohlom seumayang taseumayang, nyang le tinggai seumayang neukada, dan di situlah awal permulaan kita akan menuju dalam hidup bahagia. Amin ya rabbal alamin. إن الله وملائكته يصلون على